Hola amigos, bienvenidos a un nuevo video de la serie de Dragon Titans Uprising. En esta oportunidad vamos a hacer un video sobre desbloquear a Barfan Belch, entrenarlo y subirlo de nivel. Y lamentablemente yo este video digamos la voz la hice en vivo, en el momento en que estaba haciendo todo este proceso, pero lamentablemente mi voice recorder falló. Y entonces, bueno, tuve que grabar aparte estos comentarios. Van a escuchar, sí, ahí me van a disculpar, pero bueno, van a escuchar ahí al fondo la voz del video original que yo había grabado. Y ahí me disculpan por esa. Pues prometo que voy a estar más pendiente la próxima vez para que esto no vuelva a ocurrir. Pero bueno, la idea es hacer las primeras batallas para desbloquear a... Creo que estaba en 960, entonces serían esos 40 puntos que faltan para desbloquear a Barfan Belch. Luego vamos a entrenarlo para llevarlo a una estrella y luego vamos a alimentarlo con algunos dragones por ahí para tratar de subirlo de nivel. No vamos a hacer todavía peleas con él porque todavía está muy jovencito, pero sí en el futuro, en la medida que vaya avanzando, de subirlo más de nivel, lo vamos a, por supuesto voy a grabar videos haciendo peleas con él y tal vez acompañándolo con Light Fury y con Toothless. Entonces bueno amigos, sin más que decirles, los voy a dejar con el resto del video y espero que les guste. Por favor denle like, suscríbanse al canal y será hasta un próximo video. Bye bye.
Bueno amigos, y aquí lo tanto esperado por largo rato, logramos desbloquear a Barfan Belch. Ahora vamos a proceder a entrenarlo y subirlo un poquito de nivel. Entonces sigo acá con acá. Y acá tenemos a nuestro querido y preciado Barfan. A ver cómo reacciona cuando le hacemos pet. Intenta morder. Vamos a ver un poco las habilidades que tiene Barfan Belch. El enemigo recibe 187% de daño. También el que sea el target recibe 40% de incremento de daño por 5 turnos. Y este dragón inflige 30% de incremento de daño por 5 turnos. Está bien, nada mal. Bueno, ahí tienen la familia y los psicópatas. Y bueno, aquí están todos los pavones para el tema del brillo. Entonces bueno, vamos a proceder a entrenarlo. Nos pide solo 10 escalas de verdes de una estrella y 10.000 de fuego. Vamos a proceder una vez a hacer el training. Y aquí nos dice cómo van a quedar sus estrellas. Bueno, vamos a aprovechar ya que estamos acá de subir el nivel. Por ahí varios unos cuantos dragoncitos esperando por él. Vamos a usar este señorito que tenemos acá. Vamos a usar las orejitas de 3. Yo lo pongo a llevar a nivel 1. Vamos a ver. Ahí está. Vamos a llevarlo a nivel 30. Vamos a darle velar porque tenemos 32% de probabilidad de que suba la velada. A ver si tenemos esa suerte. Ahora tuvimos esa suerte. Pero bueno, recursos, vamos a aprovechar que ya lo tenemos al máximo. Nos pide 50 escalas de una estrella y 40.000 monedas. Y demás. Vamos a ver cómo nos queda con esto. Ya se ven más adultos. Y bueno, ahí era un poquito ya el tema de habilidad. Y bueno, sí, ahora sí amigos, no tenemos más recursos como para seguirlo subiendo. Sería muy costoso. Bueno, ya que sería preparar más dragones para poder hacer el juego y poder llegar a 3 estrellas full máximo. Entonces, bueno amigos, eso sería todo por este video. Yo voy a continuar batallando para dejar lo más avanzado posible un duplicado para el próximo evento. Y después, por ahí más adelante, cuando ya lo tenga en 3 estrellas full, voy a estar haciendo videos usándolo a él junto a Light Fury y Toothless, Chimuelo, en batalla para que vean cómo se comporta Barfan Belch. Bueno amigos, eso sería todo por este video. Espero les haya gustado. Por favor denle like, suscríbanse al canal y será hasta un próximo video. Bye bye.